ที่ผ่านๆมาเราดูทฤษฎีหลักแล้วก็เทคนิคของกฎหมายเปรียบเทียบนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าค่อนข้างยากนะครับที่จะให้พวกเราเข้าใจเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาผมก็ใช้วิธีบังคับให้พวกเราอ่านเอกสารที่น่าจะเป็นประโยชน์กับเรื่องพวกนี้นะครับผมแอบเข้าไปดูบันทึกของพวกเราแล้วล่ะก็อย่างน้อยๆก็เห็นว่าหลายๆคนมีความตั้งใจที่จะเรียนรู้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจอีกสัก2 ครั้งนะครับก็จะได้พื้นฐานที่จำเป็นติดตัวกันไปนะครับเพื่อจะได้พัฒนาต่อไปแล้วหลังจากพ้นในช่วงของผมไปเนี่ยการเรียนกับอาจารย์รัชดาพรก็น่าจะเป็นส่วนที่ช่วยทดสอบความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักและเทคนิคได้ในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับเพราะนั้นวันนี้ผมจะขอเริ่มเรื่องใหม่อีกเรื่องหนึ่งซึ่งจะสืบเนื่องไปจนถึงครั้งหน้านั่นก็คือเรื่องหลักนิติธรรมสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยวันนี้ก็จะมีสไลด์สั้นๆนะครับแล้วก็มีวิดีโอ2 เรื่องที่อธิบายเรื่องที่เกี่ยวข้องเนี่ยซึ่งหวังว่าพวกเราจะได้รับประโยชน์นะในฐานะที่เราเป็นนักกฎหมายสิ่งแวดล้อมประการแรกเราเป็นนักกฎหมายอยู่แล้วนะครับเราจะต้องเข้าใจเรื่องของหลักนิติธรรมอย่างถ่องแท้นะครับถ้าใครคิดว่ายังบกพร่องในเรื่องนี้ถึงเวลาแล้วครับที่จะไปทบทวนให้ชัดเจนนะครับเพราะเรายังมีอีกหลักหนึ่งเกิดขึ้นมานั่นคือหลักนิติธรรมสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้สำหรับวงการสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะครับชาวโลกช่วยกันพัฒนามันขึ้นมานะครับ เพราะนั้นอย่างที่ผมบอกเราต้องเข้าใจทั้งเรื่องหลักนิติธรรมหรือ the rule of law แล้วก็หลักนิติธรรมสิ่งแวดล้อมซึ่งนับว่าเป็นสิ่งใหม่ของโลกนั่นคือ the environmental rule of law นะครับในส่วนของ rule of law พวกเรารู้กันดีอยู่แล้วล่ะนะครับก็ขออนุญาตทบทวนนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็องค์ประกอบของมันมีอะไรบ้างแล้วก็มันมีความสำคัญอย่างไรนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วที่สำคัญอย่าลืมเชียวเราเป็นนักกฎหมายเราต้องเข้าใจว่ากฎหมายเนี่ยมันคืออะไรนะครับโดยเฉพาะในวงการสิ่งแวดล้อมเนี่ยการที่เข้าใจว่ากฎหมายคืออะไรเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าในชีวิตจริงเราต้องทำงานกับคนจากทุกวงการนะ ที่มาโยงกันด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องความเข้าใจว่ากฎหมายคืออะไรนะแล้วรวมมาถึงเรื่องความเข้าใจเกี่ยวกับ rule of law หรือหลักนิติธรรมเนี่ยเราจะต้องเป็นกำลังสำคัญในวงการนะครับเพราะว่าคนที่มาจากอ่าสาขาวิชาชีพอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะยังเข้าใจไม่ดีพอ แต่ที่น่ากลัวกว่าก็คือเขาเข้าใจดีกว่าพวกเราซึ่งเป็นนักกฎหมายนี่แหละนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ผมว่ามันน่าอายนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากประเด็นเรื่อง the rule of law นี่แหละนะครับนะผมคงไม่ลงรายละเอียดในส่วนนี้นะครับ ผมอยากจะไปที่ the environmental rule of law หรือหลักนิติธรรมสิ่งแวดล้อมเลยนะครับซึ่งแน่นอนพื้นฐานที่จะทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็คือเราต้องเข้าใจให้ถ่องแท้ว่าไอ้คำว่าสิ่งแวดล้อมหรือ the environment มันคืออะไรนะครับแล้วถัดมาก็คือกฎหมายสิ่งแวดล้อมคืออะไรนะครับแล้วนั่นน่าจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญให้เราเข้าใจหลักนิติธรรมสิ่งแวดล้อมหรือ environmental rule of law นะเพราะฉะนั้นเรามาดูวิดีโอ2 เรื่องนะครับซึ่งน่าจะเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับพวกเราแล้วเดี๋ยวเมื่อจบวิดีโอแล้วนะอาจจะมีการอภิปรายเล็กน้อยก่อนให้พวกเราไปร่วมกันทำกิจกรรมนะครับ
ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับเสียงจากวิดีโออาจารย์เปิดยาวกว่านี้สักนิดหนึ่งได้ไหมอะไรนะครับลองกดอีกรอบอะค่ะตะกี้เหมือนมันมีเสียงแต่เสียงเบามากเดี๋ยวผมจะพยายามเร่งเสียงให้นะครับคือเสียงเบาใช่ไหมครับค่ะเดี๋ยวลองฟังใหม่นะครับว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นไหมครับมันเหมือนจะได้ยินเสียงแล้วแต่แบบมันมาแป๊บเดียวอะค่ะไม่ผมหยุดมันดีขึ้นไหมครับไม่เลยค่ะอาจารย์ไม่เลยนะงั้นเดี๋ยวผมคงต้องไปปรับในเดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับลองฟังใหม่นะครับว่าดีขึ้นบ้างไหมได้ดียินแล้วค่ะขึ้นไหมครับได้ยินดีแล้วค่ะแล้วนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มใหม่นะครับ Hello, my name is Arnold Kailuba. I'm the Deputy Director of UN Environment's Law Division. Why should anybody care about environmental rule of law? Why is it important? Why are we talking about it? The rule of law is a very well established principle of governance within the UN system. It basically is based on the premise that everybody is accountable to the law, private persons, companies, and the state itself. That these laws are not concocted behind closed doors, but they are publicly promulgated. They are then equally enforced. So nobody is above the law. Everybody is, as I said, accountable to the law. And then finally, that these laws are independently adjudicated. Another very important aspect of the rule of law is, of course, that these laws must be in accordance with international human rights standards and norms. The rule of law has often been described as the fourth pillar of the UN Charter. I would say it's the foundation of achieving the three big objectives of the UN, which is peace and security, human rights, and development.
It is very difficult to see how one can achieve peace and security without the rule of law. It is very difficult to see how one can achieve development, fair and just development for that matter, without the rule of law. And it is very difficult to see how one can realize human rights without the rule of law. Environmental rule of law is, if you will, the rule of law applied in the field of the environment. Nothing more, nothing less. Environmental law has developed since the environmental sea change in the 1970s with incredible speed, but also in incredible volumes. UN Environment is the leading agency for the environment in the UN system, has supported governments and stakeholders to determine and define solutions to respond to environmental challenges. And these debates, these discussions have worldwide triggered a wide number of environmental treaties, hundreds of environmental treaties worldwide, national legislative developments in almost every country, and associated with these legislative developments also institutional developments and a galvanizing of the civil society. There's hardly any country in the world right now that does not have an environmental authority, that does not have an environmental ministry. This being said, if one contrasts these without a doubt remarkable developments with the situation on the ground, with scientific data related to environmental degradation worldwide, one has to say that environmental law has still to live up to its full potential, that environmental law at present does not yet yield its full potential for people and the planet. And this is where environmental rule of law comes in. If you will, the rule of law and also, of course, environmental rule of law has a very democratic objective, meaning that everybody is treated the same before the law, but it also embodies a governance aspect, an institutional aspect, the sentiment that with the rule of law, the law can be made more effective, more efficient. And this is really ultimately what environmental rule of law is about. The first mention in an intergovernmental setting of the term environmental rule of law was made in 2013 at the first universal session of UN Environment's governing body. And what triggered governments to highlight the need for more capacity building in the field of environmental rule of law? What triggered governments to highlight the need for more investments into environmental rule of law? It is essentially the rising trend in violations of environmental law. Environmental crime is the fourth largest form of organized crime in the world, from illegal trade in chemicals, illegal trade in wildlife. Environmental crime is increasingly creating havoc for communities worldwide. And so governments felt that the term environmental rule of law creates an emphasis to highlight the need to bring environmental law into the overarching work around a rule of law within the UN, but also, of course, at the national level. Now, environmental rule of law is, as I said, at the core, the rule of law applied in the field of the environment. But nonetheless, there are, I feel, certain aspects that make environmental rule of law special, make environmental rule of law perhaps stand out. Following 2013, UN Environment has engaged a wide number of partners to build momentum around environmental rule of law. It has worked with stakeholders, prosecutors, judges, legislators. It has engaged partners like the IUCN World Commission on Environmental Law, the Organization of American States, and many others around the world to better define what we mean by environmental rule of law and build the capacity of all stakeholders involved. The judiciary has been a big focus of this work, and the Global Judicial Institute for the Environment I tend to view as a result of this growing recognition for the need to have more environmental rule of law worldwide.
The Global Judicial Institute for the Environment provides a unique opportunity, and when judges and all other stakeholders gathered for the first Environmental Rule of Law Congress in Rio de Janeiro in 2016, they tried to define a bit more the boundaries of environmental rule of law. And there it was very clear that there are certain aspects of environmental rule of law that perhaps complement the more natural understanding of the rule of law. What are these additional qualities that one can ascribe to environmental rule of law? Well, first, there is the intergenerational aspect. This is, of course, an integral part to sustainable development, and if you want fair, just, sustainable development, then one also has to take the intergenerational aspect into account. So I would say this is the first aspect that perhaps is an additional, a unique element that makes up environmental rule of law. The second aspect I would tend to think is that often judges and stakeholders dealing with environmental rule of law have to deal with scientific uncertainty. They may be confronted with a scenario where the science is not 100% settled, where the science is not 100% clear. This is expressed in the precautionary approach, precautionary principle, but this Congress in Rio de Janeiro in 2016 also took account of an emerging principle that largely comes out of judiciaries around the world, and that is in dubio pro natura, which essentially means when in doubt, err on the side of nature, err on the side of the environment, to account for this scientific uncertainty that might have to be encountered and have to be factored in. The last unique aspect I would like to mention is that environmental rule of law has a progressive element built into it. There is the sentiment in many judicial decisions around the world that environmental law should not backslide, that the protections for the environment should not be reduced over time. In other words, they should progressively increase, and the protection of the environment should be made more robust and more sensible over time. These aspects, I feel, make environmental rule of law special, and if one contrasts this with what the violations of environmental law do in the field of sustainable development, how they can impact whether or not we are able to achieve a just and fair sustainable development, and if we are able to protect the most vulnerable, I think it's clear to see that we need to increase the work that we put into environmental rule of law, and that we need to increase the capacity of all stakeholders involved. More than half of the countries in the world guarantee their citizens now the right to a clean, healthy, safe environment. And the litmus test for environmental rule of law going forward will clearly be to give meaning to these provisions. That links back, of course, to human rights overall and the ability of the international community to achieve human rights. The international community has to catch up with this development at the national level and has yet to recognize that there is a human right to the environment, but it is very clear to see that very traditional classical human rights like the right to life, the right to health, the right to housing, they are very intricately associated with the quality of the natural environment and the ability of societies to live in a healthy and safe environment. How do we make sure that these rights become reality and they don't only exist on paper, but they actually deliver the results for people and the planet? UN Environment, as I've said, has built a whole program around environmental rule of law, and we are sensitizing the judiciary, sensitizing legislators, sensitizing prosecutors, sensitizing the entire enforcement community and all stakeholders involved around environmental rule of law to make sure that there is more environmental rule of law, that there is more accountability before the law, and that
the environmental laws that we have in place can actually deliver the results for people and the planet. This will be the great litmus test, as I have said, going forward, and we hope the international community will join forces to build more capacity around environmental rule of law and create a stronger investment into environmental rule of law. I want to conclude perhaps by saying that if we manage to achieve that, then we will have more peaceful societies. Over 40% of all internal conflicts over the past 60 years have had a link to environment and natural resources. So it is very important to recognize this linkage, and through increasing awareness and capacities around the world to improve environmental rule of law, we can help societies to become more peaceful. We can make a huge headway in terms of making sure that the sustainable development that we're all aiming for is just and fair. Without environmental rule of law, this development will be arbitrary, it will be intransparent. There's a likelihood that certain parts of society will not be brought along on this journey, and that people will be left behind. And the overarching ambition, of course, of sustainable development is to leave nobody behind. And in order to get that done, in order to achieve that, we need a more environmental rule of law. And lastly, human rights. The realization of human rights will be greatly hampered if we don't invest more in environmental rule of law, if we don't invest more in the institutions that are implementing environmental laws, that are designing environmental laws to make sure that these laws are adequate also in the perspective of helping people to realize their more classical, more traditional human rights. But these human rights, all human rights, are very intricately linked to the environment. Environmental rights are human rights are environmental rights. There is no clear way of dividing these two areas. And so going forward, we really need to, as an international community, and UN Environment has pledged to do this in partnership with a broad coalition of partners, we need to make sure that we mainstream these thoughts across the whole gamut of stakeholders that have a stake in the rule of law, to make sure that the environment is a critical part of it. Cognizant of the fact, of course, that environmental rule of law, as I have mentioned, is unique in the sense that it deals with the natural environment, it deals with natural resources, and because of that, there are unique factors that need to be taken into account. And hopefully, in going forward with this effort, we can make sure also that we measure how well we are doing when it comes to environmental rule of law, and that we provide mechanisms for the citizens to be a part of this conversation, that nobody is left behind. This is, of course, the democratic expression of the environmental rule of law, that there is access to information, environmental information. That is very important. That's the first step. We have to make sure there needs to be public participation, that, again, these laws are not concocted in private chambers, but there is an opportunity for stakeholders to share their views, to participate in the decision-making process, and that ultimately, if there are environmental disputes, that there is access to justice, so that we can help people everywhere in the fair and just distribution of environmental benefits and burdens. If we achieve all of that, at the end of the day, we will be better off. Environmental law will be able to yield the benefits for people and the planet, and we will have a sustainable development that is fair, that is just, and we will be increasingly making progress in achieving peace and security, as well as guaranteeing and achieving human rights for everybody on this planet. Thank you very much.
นั้นก็เป็นวิดีโอแรกนะครับยังมีอีกวิดีโอหนึ่งUn ecosistema sano es pilar de la sociedad y soporte de la economía. Y sin este no podríamos sobrevivir. Debido a esto, es necesario utilizar todas las herramientas a nuestro alcance para protegerlo. Un Estado de derecho fuerte es esencial para cuidar al medio ambiente para incluir a las comunidades en la toma de decisiones. Desarrollar normas y regulaciones ambientales de calidad. Garantizar su cumplimiento. Resolver las controversias en la materia. La debilidad del Estado de Derecho en México dificulta los desafíos del cambio climático, la contaminación y la pérdida de biodiversidad que amenazan el desarrollo, la salud pública de los mexicanos y la vitalidad de sus ecosistemas. Una de las formas en las que se manifiesta esta debilidad es en la falta de respeto a las normas ambientales a lo largo del país. De hecho, los resultados del Índice de Estado de Derecho en México 2019-2020 muestran que todos los tipos de regulaciones que se incluyen manifiestan debilidades, pero la regulación ambiental es la que se aplica de manera menos efectiva en la mayoría de los estados. Los gobiernos tienen incentivos para mejorar estos indicadores, ya que la aplicación efectiva de estas regulaciones tiene beneficios que van más allá del medio ambiente, como el fomento de la innovación, el crecimiento económico, la atracción de inversiones y el aumento de la productividad. Si deseas conocer los resultados completos del Índice de Estado de Derecho en México 2019-2020, visita nuestro sitio web. ไงครับฟังภาษาสเปนรู้เรื่องไหมผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่มันก็เป็นวิดีโอเดียวที่เป็นตัวอย่างนะครับในเรื่องนี้ก็อย่างที่รู้นะครับว่า Environmental Rule of Law เนี่ยเพิ่งถูกนำมาขยายเมื่อปี 2016 นี่เองนะครับเพียงไม่กี่ปีเพราะฉะนั้นก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องให้ความรู้ไปเรื่อยๆนะครับจริงๆผมเองก็มีส่วนในกระบวนการนี้ในฐานะที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของ WCEL ของ IUCN นะครับก็ทำมาเกือบ20 ปีแล้วนะกว่าจะมาสรุปกันได้เมื่อปี 2013 กับ 2016 นะครับนี่ก็น่าจะเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับที่เดี๋ยวพวกเราจะได้ไปทำกิจกรรมต่อแล้วจะได้เห็นอะไรชัดเจนขึ้นนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะต้องเข้าใจว่าสิ่งแวดล้อมคืออะไรกฎหมายสิ่งแวดล้อมคืออะไรแล้วก็ท้ายสุดก็สามารถที่จะสรุปได้ว่าEnvironmental Rule of Law หรือหลักนิติธรรมสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับหวังว่าวิดีโอทั้งสองนั้นนะช่วยให้เรามีความชัดเจนในเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะไปเป็นประโยชน์กับการที่เราจะใช้กฎหมายสิ่งแวดล้อมเปรียบเทียบต่อไปนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นหลักสำคัญทีเดียวนะครับไม่ทราบว่ามีคำถามหรือมีข้อสังเกตอะไรไหมครับเพราะในส่วนที่ผมจะพูดเนี่ยหมดแล้วสำหรับวันนี้เชิญได้เลยนะครับไม่มีประเด็นเหรอครับ
ถ้าไม่มีผมก็จะไปแล้วนะครับ พวกเราจะได้ทำงานกัน ถ้าไม่มีจริงๆพบกันวันพุธหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ